Kasuang tu, Tam. Ado ini. Tu yang ado yang nampak tu nyo, ah. Pop es aja deh. Pop es. Bara buah? Ciek sorang aja mah ni. Alah ciek sato. Alah, ah, banyak ah. Pakai cincau ndak, wah? Yo. Ai, tunggu ta lo deh, duduak lo. Lapa paruik deh ko. Kok puaso partamo ni taraso lapa sado eh. Taragak se taragak. Bagai saruang ko ah. Ndak puaso tu, Dek? Di rumah puaso. Ha, bela ko. Lua ndak puaso yo. Iyolah, puaso a namo e tu. Sabalik dindiang. Ku telusuri. Ayu galadak paja mah tak puaso ang tu. Lah gaek di duik ang mah. Gaek puaso satangah hari, Pak. Bara umua satangah hari taluk dang? Umua 23 satangah hari taluk, Pak. 23 umua nak taluk puaso urang tu, utak ang tak ado ampak den tu. Kurang kadai ko celai ah. Baa lo ko aden nan disalan, gai? Nak tutuik bulan puaso manggaleh tu mah. Iyo nyo mambali aia ko untuak anak-anak den ko mah tu, nyo mambali tu den agiah juo. Yo untuak anak, untuak anak-anak tu jam 6 bukak kadai lah awak ah. Dak ko ndak, jam bara hari kini ko. Tu anak-anak nan umua 4 taun nan tak puaso tu, baa caro den bali aia? Kan bisa disuruah, kan bisa disuruah dalam rumah mah. Eh, tu baa lai. Bacingangan. Kok aden nan kanai berang jadi ya? Pak minum, Pak minum. Di puaso masuak ni minum. Apak berang-berang tu nak Pak sekolah. Aden nan suruah duduak sinan tu, batal lo puaso den nangguang. Den lah payah nah di pagi ko nah. Ko cek lai. Lah batanak. Lai, Pak. Ayo alun batanak lai, Pak. Masuak dalam rumah tu lai. Ayo lah duduak di sekolah. Apak RT pamberang bana. Baa nak berang den caliak ang tu, puaso urang mah dah. Lah pasan aia dulu minum nah. Puaso! Pasan aia kecek ah. Puaso! Tapi Pak payah manahan batal se lah, ya lah. Kalau kini den batalan tangguang mah dah. Ah, lah tangguang. Labiah rancak tak puaso dari pagi den deh jaleh. Tepek teh tong satangah hari lah dah. Ayo deh manjawek juo leh mak, deh naiak kaki ka paluang leh ko mah. Tak taduah. Kanyo caliak dek urang-urang tu ah, tak puaso ang. Nan ketek-ketek mancontoh, deh. Nan ketek-ketek mancontoh deh dang. Ka payah den. Ma, Pak. Pitam tu ah. Deh puaso ko lah. Ah. Ni telepon ni tadi ni puaso kecek ah. Urang itu ka puaso lu tu. Alah, caliak lah. Ko bawa sini lan ko. Api nak tolong, malu ni nang mah. Ganal sekolah. Ganal lai. Ganal. Lah, mai tong. Isuk, isuk. Eh, sudah tak puaso barutang lah rumah. Aia satangah minum yo, Mak. Satangah bai isuk lai. Marah lah. Dik, tam je tu ah. Astagfirullah, tak puaso ang Tam. Ambiak uduk den nyo. Lah gaek di duik ang mah, kali ang ko. Samo se pajam ampak den ah. Ka situ duduak lah. Ka siko duduak lah. Ko teh manih dah ko? Teh manih, den? Den puaso jan. Ambiak uduk alasan ang. Sabana den iyo ndak puaso doh. Baa tu? Ndak sahur pagi doh. Indak sahur tu indak alasan tu doh. Nyo niaik lah paralu nyo. Sampai tangah hari lah tu. Astagfirullah. Labiah dari anak den lai. Anak den se panuah puaso ai. Itu baa lai. Rokok tatingga mah. Kok sudah sahur deh. Tu ah, bunuah iklan mah minum deh tu. Masuk kasero den, dingin kerongkong den deh. Samo jo aia Gracia tang. Astagfirullah. Ndak ado aia di kulkas doh. Pi urang puaso teh rumah sado eh. Abih tu ko baraja lah puaso lai, lah gaek di duik ang mah. Insyaallah. Nak bela iko tek lu ah. Lah jaleh den puaso. Lah disabuik tarimo den puaso den. Ndak tahu gue bini rumah mah. Ndak tahu, bini ndak tantu. Nan leteh nyo tahu. Apo yang kadang-kadang tu nyo tahu. Den ma ko, ah? Utak tak ado namo utak. Lah gaek dek duit. Baa lai. Di marokok ko ndak bisa. Samo paja ampak den nak. Wah, astagfirullah. Lah lamak lah pati rokok ya. Yo ndak puaso marokok den lai. Aragoi urang-urang nan puaso saketek. Eh, sudah puaso sudah lah. Lah den pulang lu ah. Kama lai? Mambali pabukoan untuak bini den nah. Iyolah. Kuateh namo mambana di rumah. Ha. Dek badunsanak se ngecek bareko den konyo ah. Bisuak puaso lai, puaso lai. Bisa lah. Sia yang marubah ko nak awak ko. Yang mau. Jangan kok gago, cimeeh den ko. Yo den gagok balo. Ko nak awak nan marubah sia lai. Anak ka gadang, awak ka gaek. Nyo caliak den dek anak indak puaso, awak nak ka balo. Dah, den pai lu ah. Deh. Pai den, Cia. Kama lu ah? Cubo tingga dari sekolah. Lah sanang sekolah lu. Baolah den pambali pamukoan tu. Jadi, jadi ni pai ah. Lah, assalamualaikum. Salam. Kita doakan lu, nak. Hanyo galak ko, payah nak galak ni. Nak ketek-ketek macam tu. Eh. Nak ketek-ketek macam tu, dah.